Massakkullu maani pulaartoqarpunga Mads Pedersen Projectikkunninngaanniit, John Olsen Nuupporsiminngaanniit. John Olsen, taamatut inuusuttut nipilersortartut aamma saqqummernerat qanoq pingaaruteqartigiva saqqummertassatut? Assut pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu maannakkut taamatut saqqummersitsigut taava tupatsitsinngaatsiarlunilu. Soorlu aamma Projectikkut aamma saqqummersitsimmata 2003-mi aamma taamatut oqallitsitsinngaatsiarnikuusut. Taava maannakkut aamma taamatut saqqummertoqarnera assut oqallitsitsinngaatsiarnissaa aamma ilimangaara. Aamma qujanartoq aamma taamatut tamakku ulluinnarni inuit ataasiakkaartut immaqa eqqartuinnartaraluarpagut, taava maannakkut aamma oqaasinngorlugit saqqummertoqarnera aamma oqallitsitsinngaatsiarnissaa aamma ilimangaara, aamma tamanna aamma peqqinnartuuvoq. Maasi, illit una nipilersuut qanoq isumaqarfigaajuk? Takoqqaaraakka eqqarsarpunga kiisami. Ukiut qulit sinnerlugit allannguerusuttumik saqqummertoqarnikuunnginnama. Massakkut kiisami qunusuilluni oqallissaarisinnaasut saqqummersitsigut. Takuakka tupaallappunga nuannaajallallungalu. Ingerlaqqippallaartigattalu nipilersuummik takusaqqaalaassaagut. Qallunaatigikkut uagut qungujullu takalaalee hjemløs toqoqquunnarlugu, han fortjener ikke at leve. Der ligger en meget beruset herre og sover midt på jorden. Ja, men han er dansk eller grønlænder, hvad man er sådan. Qasminu taatsaatilluni suunngitsutut taatilluni imerajuttutup akasutut inissitavugut isigisaavugut suli pigisaavugut. Maasi, una nipilersuut oqariartuutaa sakkortuvoq oqaasiilu. Sunaana ajunngequtigigaa? Uppernarsarpaa takutippaa ilumut kalaallit immikkoortitaasartut. Taamaammat sakkortuvoq, kamannarami, kalaaliulluni kamaamernarami. Kanngunarsinnaallunilu kalaaliulluni, kisianni aamma qallunaanik kanngunarsinnaalluni. Taava qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassami oqallittariaqalerpugut ammanerusumik massakkut. Eqimattakkaarluta ataasiakkaarluta sivisuumik oqallinnikuuvugut. Tamatta kalaallit tamarmik nalunngilaat, aamma qallunaat nalunngilaat. Imaanngilaq qallunaaluartoq. Qallunaaluartoqanngilaq aamma uagut qallunaaluanngilagut. Kisianni oqallinneq ilutsinni, kalaaleqatigiit iluanni, qallunaat iluminni, kisianni aamma uagut qallunaat kalaallillu akornatsinni. John, illimmi qanoq isumaqarpit? Aamma maannakkut soorlu, Danmarkimi tanerpoq ukiut 300-unngulerpoq. Taavalu iluamik aamma imatut eqqartuisinnaanerput aamma takkuttariaqalerami maannakkut soorlu arlaannik isornartorsiuilaarutta qallunaat pissutsinik ajornartorsiuilaarutta qallunaaluartutut taaneqartarnerput taanna aamma ikkappallaarami neriuppunga maannakkut itinerusumik ajunnginnerusumik paasinninnerusumik aamma oqallittoqalerumaartoq. Una 17-iinnarnik ukioqarpoq. Qanoq sunniuteqarsinnaava taama inuusutsigisut saqqummernerat? Immaqa inuusoqigami, suli soorlu eqqarsartaasaa aamma inuusoqigami uagut utoqqaanerulaartuninngaanniit takunnissinnaaneq allaanerujussuuvoq, pissutsit piviusut, takusinnaalluarpaat eqqarsaatersuutigisinnaalluarlugillu. Qujanartumik aamma inuusunnermini taamatut saqqummerami aamma inersimasunngornitsinni qanoq eqqarsarpallaalerluta imaluunniit eqqarsaatigivallaalerlugu, pikkunaalluinnarmini taamatut saqqummersitsisut. Ja, qularnanngitsumik suli oqallissinnaasorujussuugaluarpugut kisianni. Qujanarsuaq maanga takkussinnaagassi. Qujanarlu.